Jotono no phaikha hamte lamjago ani dinini video kotal da hingke science video sokpaijak yang ticket tani tongo hingke ani logio bo mwnai tongo jeng hingke agulio samung nangwi phaimani hingke kisa jora manchajak mwnai bo nukya kohoni bono phunuk tlang tana hini haplaimani hingke norobo logi riwui nai tongdi puilani sim paithak jora tei norok ano chajagui tongkha hingke like tei share khlaidi tei bahimjaka video rok comment kaisa di. Ta hingke chwng bisingni nokori haikhe yang fataro satung tungmani andi no marke no satung bo tungkha mokol makal kaham ke phiyok maliya ta hingke ice cream rok kisa chawi abo hingke rajmari o sokpaijak tayam rok bo tongko hingke ba oro bo habui phunukgui tlang thang sinai.